say it's a matter of time, a thousand days and the sun won't shine before I come back to you. When I'm happy, nothing's going to stop me. I'm making my way home, I'm making my way. For your love I will go far, I wanna be wherever you are. I know I'm coming back for you. Our love is a river long, the best right in a million wrongs. I know I'm coming back to you. And I'm happy, nothing's going to stop me. I'm making my way home, I'm making my way. I go solo, oh, I go solo. I'm making my way home, I'm making my way.
About needing, I think that
Me escapé de casa, mi padre me golpeaba, porque en el colegio yo siempre la liaba. ¿Qué te esperabas si solo era un crío? Nadie me arropaba cuando yo me sentía frío. De piso en piso, de centro en centro, sigo respirando pero creo que estoy muerto. Y poco a poco perdí los sentimientos, es inevitable que me volviera violento. ¿Tú de qué vas? No vas a chillarme, eres solo una niñata, no te atrevas ni a mirarme. Con un simple bu sales como cobarde, te escondes avestruz y amargaré la tarde. Eres una cobarde, no vales para nada, cuidado con lo que hables, reviento a las chivatas. Mejor me tengas miedo a yo temerte a ti, aquí las cosas son así, este es mi juego pero no es mi fin. Tengo miedo, los días son oscuros, cada mañana conmigo mismo lucho. Soy un cobarde, no digo una palabra, frío, hambre, sed, ya no siento nada. La soledad me mata desde dentro, y cada noche lo mismo siempre sueño. En no más clase, no más colegio, en no más vida, maldito sueño. Pena, rabia y tristeza cuando veo cómo sufre. Sé cómo se siente, pero yo estoy impotente. No me atrevo a hablar por lo que pase luego, a que me pueda dar, por eso tengo miedo. Lo que diga de mí, el amigo del pringado, me tocará después ser lleno de soldado. Dicen que no haga nada, que no le preste ayuda. Al nuevo le toca pasarla siempre dura. Miedo, agresión, levantarse es un reto. Salir de la habitación, un nivel en modo experto. Salí a tiempo de mi casa y siempre al cole llego tarde. Siguen en la puerta y me esperan los cobardes. Esta es mi rutina, este es mi día a día. Parece ley de vida, pero busco una salida. Son oscuros, cada mañana conmigo mismo lucho. Soy un cobarde, no digo una palabra. Frío, hambre, sed, ya no siento nada. La soledad me mata desde dentro, y cada noche lo mismo siempre sueño. En no más clase, no más colegio, en no más vida, maldito sueño. Ni lo malo tan malo, ni lo bueno tan bueno. Peores son y somos los que hacemos que nos vemos. En el fondo somos iguales, todos nos queremos. Nos hacemos daño porque otros no lo han hecho. Si ves a alguien sufriendo no lo pienses, da la mano. O puede ser muy tarde cuando suenen los disparos. La vida solo es una, aunque a veces sepa amarga. Nadie se merece ser esclavo de esa carga. Ponte en la otra piel, quizás la pena valga. Tan solo basta un gesto para empujarlo a que salga. Stop bullying, desde el pilar, 12 nubes, Rolo.
El año pasado, en el instituto nos propusieron juntarnos con una clase de alumnos y alumnas con quienes tenemos que tener mucho cuidado en el patio. Y pensamos, ¿por qué? ¿Por qué hay que tener tanto cuidado? ¿Se rompen fácilmente? Nos gusta jugar, compartir, hablar y reír. Cada persona tiene distintas cualidades y capacidades con respecto a otra persona. Nos gusta ser diferentes. Todos y todas tenemos una luz propia. Si vamos al mismo colegio, estamos en el mismo patio, ¿por qué no podemos estar en la misma clase?
Sí, soy maricón. Mariflori. No te culpes, eras un cría y no te tenías piraña. Yo todavía recuerdo el primer día que me llamaron Mariflori. Cuando eres joven, claro, no te tienes... Estás indefenso ante esos ataques. Gorda. Cuando te dicen maricón, y dices, pues dime algo que no sepa. Ese San Benito no te lo quita nadie. Ahora Mariflori... Es un nombre estupendo, un nombre, cariño. Maravilloso. De travesti. De travesti total. También nos han pasado muchísimas cosas malas, ¿no?, en la vida. Muchísimas buenas, pero muchísimas malas. Mariquita. ¿Yo sabes cuándo me llamaron maricón la primera vez? ¿Cuándo? Pues a los 5 años fue a comprar un paquete de pipas y me dijo el dependiente, toma, maricón, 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 maricón. ¿Tú piensas que sigue siendo el bicho raro? Sí, porque no sabía lo que era. Es muy duro convivir pues con una figura paterna o materna. Sí, en mi caso paterna. Que claro, sea homófoba, sí, sí. Pues en tu caso paterna, sí. En la mía pues parecido. En casa también los hermanos también serían también homófobos. Ah, sí, también. Que los hombres de tu familia se reúnan y no, porque esto es un maricón, porque no, porque que te humillen, si eso es algo muy doloroso. Sí. A veces son cosas que suceden en los entornos donde una se tiene que sentir más segura o uno se tiene que sentir más seguro. Pude luchar contra toda esta homofobia que existe y en el mundo. Tenemos el poder ahora de enseñar a las nuevas generaciones y de servir de apoyo a muchos chavales y muchas chavalas o mucha gente que está sufriendo acoso por su sexualidad o por su género, y eso es maravilloso. Y ayudando a muchos jóvenes a seguir luchando por su futuro. Hay mucha gente que no sobrevive, hay mucha gente muchos chavales, muchas chavalas que se suicidan. Sí, o sea, que acaban suicidándose. Eso es un disgusto enorme. Y la familia no entiende por qué. Pero claro, nosotros que sí lo hemos vivido, sabemos por qué. La senda de la libertad y la senda de... La senda del mariconeo y del el mariconeo lesbianismo. Y lesbianismo. Y enseñar a los niños, y enseñar a las niñas que hay mucha diversidad y que se puede ser feliz. Viva la diversidad. Viva la diversidad. Viva la felicidad. Viva. Viva los niños que aprenden. Viva los niños que aprenden. Ojalá que nos llamaran ahora Mariflores. ¿Verdad que sí? ¿Verdad? A mí me encantaría. Amiga.